Hin kou in tin, "He nu, ipi ham?" kati le, "Hung thou ta di o," atin tin, kei jong katho in, kot kaga hon le hung leng lut a, eikol a chu ti kah le, ei jong chu kaji jong kihelou. Ipi iti sei ta, ilunga chu igel thim vanga chu kiha tahsan theilou hichan gei hi ding chu. Kaji jong kihe valou. Kamit kasin ham kahal. Solou ti kati vanga chu ithei mo mo, kiting jou ve. Muntina um sopi u le naote ho, nabonchauvin Good Samaritan team minin kajana salam kahin bol uvin. Tuni nikho in Pathen phattheibohna jal in, tumasang langa ina chepi u, ina boipi u, eiho Meitei gal a martyr ho, martyr insung mite vil ding tia Good Samaritan team in ina kichepi chu, tukah lah chu chomkhat ahin kingah in, boina jat chom chom ji ahin, chule ka leader nu ti ding ham, ka madam nu, Nu Shlomit jong boina anei, chule kei jong hoilang langa kache le kavale la boina kanei jeh a chu, hung kijom theilou hin, hinlah Pathen lungsetna jal in, tuni nikho a hi martyr ho, martyr family te vilna nei ding ti hi hung kipan kit ding ahitan, chule Good Samaritan team hin kajo chan uva hi, eiho nam sunga gam le nam ngailutna jal a, hiche gal sunga tahchanu tahchapa ho, Kuki hi jeh a ahinkho ana chan ho, athisan naisan ana so ho, thina geiya hinkho ana toh ho, insung mi hi vil chai teitei ding kiti ahin, hiche bang chun tuni nikho in mi khat vilna inei kit diu hin, tumasanga jong chun mi, video ho, hiche previous video ho nave leu chun mi tampi vildoh tauvin, tuni nikho a jong hi Pathen lungsetna jal in, Molsanga um Pa Lammang ama hi Meitei ho khutna ahinkho ana chan ahitan, chujeh a chu tuni nikho a hi ama insung mite vilna kakinei ding, Good Samaritan team mina vilna kakinei ding, hiche angaidol a ina chepi u, hiche belsa khap gate khat le eiho namjem a dinga thupi pen, aloupi pen a inei u. Hiche Saipikhup hi ama tumpuna ipeh diu, chuteng le hiche envelope neocha asunga hi tampi jong aumpon, sum themcha khat um ahin, hiche hi, hiche ho thum hi amaho insung mi vilna iganei diu, hiche tile ama mina ana kichin jing diuva bel khat, chule laiya thil jong kisun in, "In loving memory of Tahchapa L. Lammang Kipgen, presented by Good Samaritan Team, sponsored by Nu Shlomit Kipgen, Saharabani, Israel." Hiche chu ahin, tua hi Molsang vangkho a iche diu, Pa Lammang ama insung mite gakimupi diu ahi. Tua hi amun kilhung tan, amun hi Diphai Hel noi, Molsang na. Ihet soh kei diu katahsan in Diphai Hel hi. Na Molsang houin, chulai khu houin hin, houin noi chetna lai in hi ahin, tuhin khatvei insung galut u tile. Okay. Chulai hi ahitai, in mun chu. Chulai hi ahin. Tun khatvei insung galut u te. Family. 2022. Family dan. 2022 a kikimsel a, kum hi New Year kiman a, lim la. Okay, chulai hi insung. Kipa um e, amasapen tah in Pathen thangvah in um hen lang, ajeh chu tuni nikho a hiche unu toh kimuto ding kiti chu, tumasang langa pat na chu kihin ngaito hin, tunin Pathen lungsetna jal in phat hoi phat pha eipeuvin, tuni nikho hin hiche a in mun tah hin vilna gakinei jin, dam amaho insung mi jong boina imacha um lel in, damsel cha gakimuto jeh uvin Pathen kathangvah in khatvei chibai gabol tana. Nge. Tuni nikho a hiche keiho hin Good Samaritan Team kakiti uvin na. Hiche hi alamkai hi Israel a um Nu Shlomit ahin, ama lamkaina a hi tua gal a thi ho, martyr insung mite ho na. Insung mi hi vilna kanei uva, amaho ipi ham athi dan ahilou le ahinkho thusim insung mi iti kimanchah ham, amaho umlouva iti, ama umlouva patna chu, insunga mipa umlouva patna chu insung ichan geiya thom hauva, ichan geiya genthei na thoh ham ti ho chu, keiho seh hilou hiche inam mipite ho hin nangho kamcheng tah a kona kijah ding chu adei jeh uva chu, Good Samaritan team mina hi a in tah a vilna kinei ja, jo khamkham a, hiche martyr ho, amaho mel a na kichin jing diuva, thilpeh hihen lang ahilou le kihoulimna neo neo hi kanei jiu ahin, tuni nikho in, vangsetna chungchon hita jongle damsel a hiche insunga hiche tahchapa, late Lammang na, ama insung mite, in mun tah vilna kakinei jin, aloinu iti diu ham, ajinu iti diu ham toh damsel chan kahung kimuto uvin tua hi amaho chungchang thu chu kahung kihoulim diu ahin, ajona gei hoitah in neina ngaipeh uvin lang. Hiche ho thu pohnat um tahtah, lainat um tahtah ho thu isei masang uvin ipi hile, kavei langa tou i unu hin ama chanchin kiphonlhahna, amin, akhomin ho ahilou le aji acha min ho kiphonlhahna hin nei le kipa um inte. Keima min chu ahile Hebem kahin, kamin lhing chu ahi, ahile, Nengneilhing kahin, kajipa min chu ahile Lammang Mangcha ahin, kei hin, keini hin cha nga kanei hon, pasal ni le numei thum kanei hon ahi. Nakhomin u i? Kakhomin u chu ahile Molsang, L Molsang ahi. Henge, kipa um e, hiche chu chanchin gahet dinga poimo, amaho insung details jep ma ahin, tua hi mi jousen ahet nom chu na, he o. Hiche ka upa chu gal hung kipat na pat na hin ho insung min iti hinkho nan man uva, ka upa chun ahinkho geiya ahin chan ham ti hi nangin nahet khamkham nahin seipeh leu chun kipa um inte. Seipat ji jong chu kahethei hih e. Ama hi, iti sei da ha, atoh toh lang hi lunglut thanom ahin. Atoh khat chu amolso lou a ahile chun lungdam lou khat ahin. Ama hi le chapa chang khat seh a anei u ahin na. Kajipa hi pasal chang khat bou ahin. Ahivang hin, ama hin pasal chang khat kahe tia lungneo na kiti neo khat jong anei lou ahi. Ipi sei vang chu ama thulou chu thu hisah lou. Tuchung gal ahung kipat na, ahung boi a jong chu Motbung langa khun a atoh ahin, thing abol u ahin na. Kei hi Leimakhong langa kachanu aneopen nu hi toh, apute koma kahol chi hon hi chu. Ahile ama hi thu aboi phat na hi kei hin phone kabol a, hi e, chapang ho kicha diu ahin. Hitia hi thu ahung boi a ahile, jo teng le neh le chah jong hung kimu jou lou ding, hung boi ding hin chapang ho na lungmon sah in kati le henge, ahivang a chu in che kit lou. Hichang chu lha khat val hin hi kimuto lou, in su lou a hi um ahi. Ei jong chu apute koma chu aboi jeh a chu makhan lang khu kihol le thei vah lou, kicha thim hi jeh a chu kiche vah thei lou ahi. Hiti chate toh jong khat seh kana kikhen u ahin. Kholjin a nache pet na chu gal in nan lap det ma. Hichu o. Hicha chu in kiche vah thei lou va chu hiti chu na kium hi le. Amaho hi, ti hi hapta khat hapta ni ti ho khu. Kikhel jeh u, teng le, lha khat cheng ti khu na. Duty che jeh u, ahung doh teng le, ama hi aphat kichai a, ahung doh teng le hin. Thu hi ahung boi kit na le vel che kit gu ji ahi chu, aphat kilhing lou lai le khun. Ahivang kei hin kaja ada ji chu, pasal chang khat hi toh, meithal a vangse te ama na kihi jeh a chu, ilungthim hi nom ji lou. Chijeh hi, ahi hi e, suti nahi pet pet in che hin, jo teng nache kit thotho ding ahi e kati jong le. Ama hin, iti thu boi a, iti kache da tham ati jeh a. Ipi kasei vang kholai sung kisan a jong kaka jing ji e. Ahivang ama hi kija da jou ji lou hiti chu. Adel tho jing ji. Ahile tu chunga jong chu, ahung boi dinga jong chu. Hiche chunga vang chu che nom behseh lou, lha khat val, ama hi aphat val jep gei hi ina um tho na, hiche chunga hi. Ahivang a, ama hi ache lou hi thei lou jeh a chu che kit hi, ama hin tu chunga hi kichen tin adang teng le keima kium tante nati hi chu. Chu ache le, hiche ni a, ahung boi pat ding ni a jong hi, pung 2 langa kipan u hi a. Kapate ho khat hin ambush alhauvin, koi koi iti va iti hinam tia ho hi phone hin bol a hin doh chu kadip lha thu jin. Hiche ni tabang a ka dip lhah na di chu um kha lou lai chu. Hiche ni hiti chu ka dip lhah, ahile ni lhah hi, in chu tao khomna ka man u kei hi contact ka hi kit na. Ahile thupi ding nu hin tao kop dinga asei, achapa khat jao ahi jeh a chu aman tao kop dinga asei vang chu kei jong chu ka lungthim a chu kigotna ka nei jeh a chu tao kop ding chu phone ding ka ti. A phone vang a chu ka phone lou a la ka lungdam lou di khat na khu ana um ji jeh a chu kei jong chun tao kop dinga chu ka ve, avel a ka phone kit jong boina thu jong chu themkhat ka sei tha a, hiti chu tao kop dinga kana phone u ahi. Ahile ka kichai kon uva hi phone ahin bol in tin, mi town a kiman jeh a chu koi hin, koi in phone ham jong kihe lou. Amen ka ti phat nauva ka phone chu ka ve le ama phone ahi phat na ka le call kit in tin. Ahile achanu toh ana kihou hon a conference call a ka kihou khom uvin tin, chomkhat jou a hi hiti chu a line chu hung tan kit in tin ka chanu in, "Nu, ka pa umna hi network hoilou hin na vel call kit in," ati in tin. Keini ka kihou chai phat na apa hi ka lip ka vel call kit in tin. Chai hi amaho hi nilhah an hon phat langa pat na boi hi jeh a chu an aneh diu aneh lou diu jong kihe thei lou, ilung in avil ji le. Kidoh nom ahi vang chu aboi jeh a chu kimoh doh ngam kit ji lou. Chua chu kei jong ka call in tin ka ga doh ahile. Ka neh hih lai ve, tuhin bu thah in ahung uvin kei lampi ahet lou jeh in amaho puiya chu ka che ati hiti chu ka kihou hon nilhah. Pung 11 makhai a khat ve ahin call kit in tin. Na imut tam ahin tin tin aboi jeh a chu ei jong chu ki imu thei lou. News ho ka vet jin tin hoi lang lang chu iti boi am, iti ichan apha am ti ho chu kihet nom na news ka ka le chun ka ga vet jin tin. Ahile ahin phone phat na na imut lou lai ham ta henge ka imu hih lai ka ti le ibola tu geiya na imut lou ham ati. Kei jong na boi jeh uva chu ka imut thei lou hi chu o ka ti le, ima thu um hih nante, nom in kichol tan. Pung 1 pung 2 lang vang ka ging mo ve ati chu, ama hin hiti asei phat na chu jong chu lungmong sel kilou vang chu, lungmong tabang a chu kilhim a ki imu na ana. Ahile jingkah hi, ama hi jan pung 2 lang don a chu ana boi hi ta di hi a. Koima chan ihetsah ngam lou. Kei langa ka te te ana hetsah u, ka te te la mata ihetsah ngam lou langa hi ihetsah uva le thu hi lik doh kit ding boi ding dinmun ahi jeh a chu. Ihetsah uva ngam lou jingkah langa bou ka hetsah. Hiti chun ahi a. Chuchu, kikap tona ham ole ambush ham ipi iti hi ham. Meichang lamleng ho khat hin akha dan a sei u chu, sei dan u hi, chu chini a chu kikap to tho na. Akikap to pet na uva chu chuti lou hi vang a chu meichang lamleng ho chun kap kha dan a chu sei. Tua lai a kona chi langa ambush a um e ti ho la a chu jao lou ham ama. Ama chu ga jao jep lou chini a chu ama hin duty post asa hi chu khulang Songtun, Lambung langa chu na. Hoilai pen hita ama chu duty post asa sa u hi a hi chu. Chini ang chu video call ahin bol lai cha chu sunga chu kal doh kit ahi chu tuni cha chu ka jo tei tei de hita ahin vetsah kit nalai. A in sa chu. Hicha chu, ama hi akhu chai chai ahi, adel lah a chu jao hi chu, khulanga ambush lha ho lah a chu na. Ama hi anung sol le nom hi ati jong ka ga ja jo na hi ham hilou ham vang chu ka het chet ta ha na. Ambush ana bol ho chu amahon aga le adel ho. Adel ho. Chu ambush a chu mi ho athi um ham. Hiche chunga chu ama bou hi hi jing a na, adang kisei lou. Oh, chunga chu ama chu meichang lamleng ho chun akha hi chu na. Apet pet na chu thi ham ole. Ama chu ka sunglut jep jong hi ati va na. I apet pet na thi hi ta ve ta, a op akha hi a na. A op akha chu mi a banga mel se ta a, athi anai kai a long hi lou na. Ama chu kihe behseh lou. Athi jong chu lou, um behseh lou ta banga um chu. Iti ti nan hetsah u nam nang chu. Jingkah a hi. Jingkah bou hetsah u na. Jingkah bou hetsah u chu. Koi in nan hetsah u ham. Lai a ka be pau to, keng langa ka te neo ho na. Amaho chu hin del lut na va. Kana tho lou lai chu Sunday ni jingkah hi a. Hung tho vin, hin kou vin ten, "He noi tham," ka ti le. "Hung tho ta di o," ati ten, kei jong ka tho in do kot ka ga hon le, hung leng lut na, ei kol a chu ti ka le, ei jong chu. Ka ji jong kihe lou. Ipi, iti se ta, i lunga chu, i gel thim vang a chu kiha tahsan thei lou, hichan gei hi ding chu. Ka ji jong kihe va lou. Ka mit ka si nam ka ha lou. Solo ti kati vang a chu ei thei mo mo. Kitim jou le. Enge. Ama i upa u chi, tahchapa Lammang, ama hinkho ahin man dan le abei ni gei chu chan chun khatvei ga ngau hitin. Hiche insunga mipa umlouna chu thomhao mama ding, genthei kiti jong le ji le cha kikim a i um pehna chu hinkho man nom dom ding ahi. Tua hi ama umlouna hi ichan gei a meithai hinkho ti dam ahilou le, ji bei a hinkho man hi ichan gei a hah ham neo khat nei ga seipeh. Hahna hi tam chu. Kipa jong le lhiso ding aneo pehna chu. Lhaset jong le lhiso ding khat ahi um in tin na. Ei beh hi kidam thei hen lang. I nop nop mi kitoh thei le. Tua hin cha nga na nei hi ana. Ahile avesui ding mipa la um talou. Chi nang numei na changseh a na vetsuh hin chapang ho hi school kaina ho lang ahilou le, kimanchah lang hi na kithopi um am? Chapang ho hi Pathen lungsetna sponsor di um ahin na. Aho hin. Koi lang lam hong Guwahati lang ho na. Lang lang ho hin sponsor pi u hi na. Ahi, a u nu, a lenpi nu hin Delhi a na atoh a eiva ho han. Hiti ahi kimangcha ham ham kahi uva. Pasal beh hi jong le. Lunggel hi no. Enge. Kipa mi, insung vangsetna chung chun hijeng jong le. Hiche, akhokhah ding, avesui ding, apa um tahih jong le, ngailutna neitah a, hiche achate school kaina sponsor hin bol a, Guwahati langa, KWS. KWS na. Guwahati KWS te in, hiche, mi ijat ham? Mi ni. Mi ni na. Mi ni school kaina ding, sponsor ahin bol jeh uvin, Guwahati a KWS te chunga kajana le, kangailutna le, kakipana thu, seijou lou kahin phongin, kipa um mama jenge tia hi, namsung, insung gentheina hi, tia hi khat le khat ikidopto thei teng ule, ikhantou diu, imachal diu, Pathen jong lunglhai ding, nam mipite jong lunglhai ding, insung mite jong lunglhai ding ahi, kinepna ahin. Chule, hiche chan chu tuni a iga het nom u, ahilou le ga het dinga pha chu chan chun, ngau hitin. Keiho hi kasei bangin Good Samaritan team kakiti uvin na hi o. Keiho hin gal a thi insung mi ho hi, gam le nam ngailutna jal a ahinkho ana chan tasa ho, insung mi ho hi vilna kanei uvin, tumasang langa jong chun mi tampi kavil doh tauvin, aban ban a hi kahin vil u ahin, mi, ijo chan a hi mi jouse hi vil ding kati u ahin, tuni nikho in nangho nikho u ahin, tuni nikho a hiche insung hung vilna hin Good Samaritan team in kajo kham kham uvin thil, kahin pouvin, hiche chu ahile, hiche hi, eiho nam jem, eiho nam puna dinga athupi pen, Saipikhup hi, hiche ka upau, Pa Lammang, Kipgen. Ama thi nikho chun keiho tah chu kahung thei tapouvin na. Chujeh a chu ama tumpuna dingin hiche eiho nam jem, eiho nam puna dinga thupi pen Saipikhup hi, hiche hi ama tumpuna dingin kahin choipeh uvin, hiche neiga sanpeh lang na. Kipa me. Hiche chu ahin, chule keiho hin, ama mina nakikoi nadi, ama ipi ti sei dam, ama mel a nakichin jing nading uvin, hiche, belsa khat hi kahin choi uvin, chule hiche belsa jong hin, hiche lai hin thil kaga sun uvin khatvei, mi jouse het dinga hin simdoh inge kating. In loving memory of Tahchapa, late Lammang Kipgen, presented by Good Samaritan Team, sponsored by Nuslomit Kipgen, Saharabani, Israel. Hiche ahin, hiche hi, ka u, pa, ama, lim le mel a nakichin jing nadiu na, ama het jing nadinga, hiche belsa hi jong neiga sanpeh jing. Ai, yang tulai chu. Chule, hiche, tumpuna ahin, chule belsa ahin, chule envelope neo khat hi jong hi kaga pe ji uvin. Hiche asunga hi themcha khat um ahi bouve, ahinla hiche hi insunga khatvei chadonna a nanei diu ham, ahilouleh insung maicham sepna nanei diu ham, me themchohna nanei diu ham kahepoi. Nangho naman thei theina naman diuvin hiche envelope neo khat kahin choi jong neiga san diu. Kipa. Henge, kipa ume. Hiche chu Good Samaritan team in kabol thei pen u ahi jengin, hiche Good Samaritan team hi kalamkainu hi Nu Shlomit hi Israel a um ahi na. Keiho hi alhai le api le hi kapat u ahi bouvin, ima jousen aman apuhdoh ahin, ama koma nasei nom kipa thu ham na ahilouleh ipi nasei nom um a le nangin phat kilah chun kipa um inte. Mi hi, hitia hi ihung vil a hile kakipah jin ahivanga, houlim themlou kahi jeh hin, kakikhoto jin, kakiphalam jin, kakipah lou chu kahipon, kakipah ji ahi. Jongle hitobanga genthei chaga te, keiho chunga nathilpha bolnau chunga hin Pathen in ajat jat in phatthei naboh u hen lang, natoh nathamnauva jong Pathen in phatthei naboh u hen lang. Tua nathilpha bolnau sanga hoijo le phajo a Pathen in tohjom jing theina, phattheina naboh jing tauhen ti chu kahin seidoh nom ahi. Kipa e. Kipa ume. Hiche i unu uvin kipa thu ahin sei chu aman jong asei tan, kipa thu sei kathem thei poi, nei nahethem un atiuvin. Tua ahin sei chu ibonchau chunga kipa thu asei alhingset akimsetna in alahpeh jing diuvin kahung tauvin. Tun nikho a ikihoulim u, puhnat um tahtah, lainat um tahtah, ngainom um tahtah ihung kihoulim sum uva chun, mihem hina jal a chu deival jeh a, puhnat val jeh a, seikhel seival jong hung um maithei ahin, Pathen le nam mipiten nei ngaidam un lang, ikihoulimna sung uva cheng khat cheng ni phatchomna thei, machalna thei, ahilouleh khantouna thei iseidoh um le, achungnung pen Pathen in ibonchauvin phatthei eibohpeh tauhen ti chu achaina pen a kahin sei ahi, kakipah e o.